Selam millet. Yepyeni bir ürünle geldim. Xiaomi'nin yeni tanıttığı Mijia Car Vacuum Cleaner. Bu kompakt süpürge özellikle araç içi temizlik için geliştirilmiş ve gerçekten etkileyici özelliklere sahip. Tam 21 bin pa emiş gücü var. 100 bin RPM hızındaki motoruyla en inatçı tozları bile alıp götürüyor. 5 katmanlı filtre sistemi sayesinde tozun tekrar dışarı çıkması imkansız hale geliyor. Koltuk araları, bardak tutucular, halı üzerindeki kırıntılar, neresi olursa olsun derinlemesine temizlik sağlıyor. 150 mililitre toz haznesi tek tuşla boşalıyor ve 1,5 saatlik batarya süresiyle seni yarı yolda bırakmıyor.